Kerini bere kapai hini himani kok botang hai hanyo hai tiprasa rokni kepalo Jwngjal asaimani rokno nugui tongmalia MDC CHUKYA Swkangno botpai MDC pai drop James Debbarma pati Bachaikha khwai Ramchandra Ghat ni tui hasing bisiwo aro Takhok Birendra Debbarmani no Mia horni barata jorao asumsa current ni short circuit nangi hor basamani bai KHAMWI THAPLA sawi thango fire service no sahorma bo gonda kaisa leri phema bai jorao sogyangma bagai THAPLA sawi thangka nok ni koni aji laijamani je ri rang freeze bebakno basa khorok tamnoti kharna se nangsiwo horle bathare manaliya abahai Chasarara nangjak jorao Bachaikha khamjakha koktoma khanawai hai hinino tini thangai nukhungni borbai malaikha je mantui chubachu yaphargrakha beskangni salo blog ni video e malainai SDM e malai hapangni bkhakti Bachaikha chubai man nok krinyo nok roi man no abo chaitongnai hinai koktoma thumnai rokno sai khanarkha James Debbarma bini khagnang maya sakni maya thui tongya sisajak mani bagui no omahai khairukma singsa jorao logirnani thangmani koktoma kasai phika chiritinni kokthomo Nani ani nong khuje meting saka hangai ahangi choli jaya tak meting saka bibot anu kisan nakol jabai di Sar ni bagai tam koi mung tong nai. Sar ni bagai babon ta. An koi mang bono je ang coba tu sanjau sarno. Like kha dukhu nangjaknai kaisa gotona ang thangka Mia hor ঠিক হরনি 12টা একটা তামফুরু রগ ইলেকট্রিক শর্ট সার্কিট ni bagui o jaga tui hasingo sini brother Birendra Debbarma tai bini logi song sini basi sanjita mong nukhungo khoroktam mongni sajekte sajla tongo mong sajla khorokni sajek khoroksa horni 12টা একটা digio short circuit nangmani bagui pura nok khamui thangka যত কিছু নগজ বংনি টংমানি কাগজপত্র হইতে নিনি ফ্রিজ হইতে যত বড় আজি জামানি রি রাং রি যত ন টংমানি আবো খামই থাঙ্কা হাইছি গাবো বড় লাস দিগি যে ফায়ার সার্ভিস সকল রিগমানি ব হাকসাল বাজি তো অবো বাই অলমোস্ট 45 minutes to 1 hours নি পরে সকাইমানি বাই বড় অবনো নারাগি মানলিয়া হাইছি তিনি আং ফাই যত ন নাইনে ফেকে ব্লাইকে দুখংখা সিনি চেয়ারম্যান বাইবো কানেক্টিং খা tai parani borok bana fun bai krengma bisingtei borok sahoka gai sini torok theke je sung khlaiman sak abono chaitoknai obono high level o sung koktisanai tai block ni torok theke je mana tongmani sini SDM rok bai kok salai tamu khlaiman sung buskangni salo borok ni hard time sung basanai tai ang lukurokno bo obono koinani musungo omti hai Jwngjal klai tongmani sudu matro tui hasingo simia Kabangma jagawan omti Jwngjal choli uitong baksani nogbar wakti phai baimani rok tongo baksani jagawo kabangma incident ngi tongmani tong obo hai hard time o CHUKYA ni time o nangkukma jorawo sungjoto pangbaksa kai ase tiprasa brother sister ngi sungma basanai machu banai angblai kha khamka borok ni mokol ni mukti norok nugui man khana asa je tongui tongmani nukhung onek kisu kosto tong haisi kolomti bai o borok nokno tangkha bongni porishrom khai kintu o asek tangmani pore tini obo hai je gotona ang paimani pore tini bongni kono kri haisi tai kaisa ukulugono nukhna je nok tongmani abo kuthano abo bo condition emonia je borok tongui tongnani moto fia omsuk jora tito sung tabuk phat sakai khaimani phano immediately bahike sung obono resolve khaiman borno chuba suriman obono sung chaitoknai blaikhe hambai